ประมาณคลิปเดียว ในสี่เป็นปากแล้วมีหัวเป็นตัวปาก ได้จังซี่เนี่ย มันมัดที่ไหนล่ะ มันมัด มันมัดดิ ขาดเป็นมัด เป็นตามตัว เป็นมัดตามตัว มัดตัวเลยนะ สามสี่รถยาว ๆ ก่อนจะได้มา นี่ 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 แม่สายสิญจน์ครับ ตรงแม่สายสิญจน์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, เอา ผู้ชายมาทางนี้ก่อน นั่งสมาธิ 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 ให้เราสุขภาพดี ให้เราสมบูรณ์ อะไรสนใจเรา เอานั้นมา พร้อมหรือยัง เอาแค่ 5 นาทีพอแล้วก็ตัด อันนั้นแค่ถ่ายวิดีโอก็ได้ ขอต้อนรับนักเรียนเก่า นักเรียนใหม่ ปีการศึกษา 2567 ขอต้อนรับพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนมีสติ รู้ว่าเรามาสู่วัดดอนจันทน์มาเรียนหนังสือ เรามีสติรู้ เพราะว่าแม่เรา พ่อเรา มีฐานะยากจน มีสติรู้ พ่อแม่ทอดทิ้ง มีสติรู้ พ่อแม่ติดคุก สติรู้ ยาเสพติด ให้เรารู้เช่นนี้ เรามาอยู่วัดดอนจันทน์ วัดดอนจันทน์จึงเป็นสถานที่ที่ให้โอกาส แก่ผู้ด้อยโอกาส ก็คือหมายความว่าพ่อแม่ได้รับรายจ่ายไม่พอ ก็ให้คนกลุ่มนี้มากินนอนเรียนอยู่วัดดอนจันทน์ พ่อแม่ทอดทิ้งมาอยู่วัดดอนจันทน์ พ่อแม่ติดคุก พ่อแม่ติดยามาอยู่วัดดอนจันทน์ ก็ขอให้พวกเราทุกคนมาอยู่วัดดอนจันทน์แล้วก็ให้ตั้งใจ ศึกษาร่ำเรียน เรียนหนังสือ มีสติ มีสมาธิในการเรียนหนังสือ บัดนี้พระสงฆ์จะได้เจริญมงคลคาถา ขวด สวดมนต์ เจริญพุทธมนต์ ให้เป็นขวัญกำลังใจพวกเรา ต้อนรับพวกเรา ให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงาน ให้พวกเรามีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ให้เรามีกำลังใจในการศึกษาร่ำเรียน ให้เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ให้เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติของเรา ของสถาบันของเรา ก็ขอให้พวกเราทุกคนสงบนิ่ง Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhonto devā saṅghayo ดูกราเทพเทวดาประจำทิศทั้งสี่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก บัดนี้ลูกหลานจึงขออัญเชิญ มาเทพเทวดามาประทานพรหื้อลูกหลาน ที่ได้มาร่ำเรียนศึกษา ณ วัดดอนจันทน์ ลูกหลานในนามเด็กกำพร้าวัดดอนจันทน์ เด็กยากจน เด็กถูกทอดทิ้ง พ่อแม่ทุกข์ทรมานลำบาก จึงมาอาศัยใบบุญแห่งพระพุทธเจ้า ขอใบบุญพระพุทธเจ้าได้เมตตาได้กรุณา โปรดประทานพรหื้อลูกหลานได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีอายุมั่นยืนยาว ขออาราธนาเทพเทวดาประทานพรหื้อลูกหลานมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีบุญ มีบารมี มีวาสนา สำลิดผลทางการศึกษา ขอหื้อลูกหลานเป็นกำลังของชาติ เป็นกำลังของแผ่นดิน ขออัญเชิญญาณธรรม บารมีธรรม พระสยามเทวาธิราช พระปิยมหาราช พระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราช ได้เมตตาได้กรุณาต้อนรับลูกหลาน สนับสนุนลูกหลานให้กินนอนเรียนอยู่วัดดอนจันทน์ ให้เกิดคำว่าสำลิดผลทางการศึกษา ลูกหลานจึงได้ขอต้อนรับลูกหลาน และขอหื้อลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข เกิดความสงบสุข เกิดความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จิ่มเติน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samūhakati samūhakatā samūhakasi mā samūhā ออกมาโดยยา paññā samūhakati samūhakatā samūhakasi mā samūhakateyya ออกมาโดยยา paññā samūhakati samūhakatā samūhakasi mā samūhakateyya ออกมาโดยยา paññā. Suṇātu me bhante saṅgho, samantā mā manussā āgataṃ, gilāne aññāya Sasenā pañcakaliṃseraṃ āṭānaṃ ādidhārāṇaṃ ābhaṭṭhaṃ lokato ca serāni ābharaṇaṃ ādidhārāṇaṃ yattha soppaṃ rojati eko saṅghassa suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ imasmiṃ vihāra anto sīmāyaṃ saṅghasantakamū nāthañca aṅgulabhūpasarakkhanathāyāti yātitabbaṃ sabbi anāgatānaṃ bhikkhūnaṃ yathā sukhaṃ paribhuñjituṃ rojati saṅghassa pucchāmi suṇātu me bhante saṅgho samantāgami imamussa āgataṃ irātīni aññataraṃ serāni bhañjanti dvetarāni te vā paṇṇasāni pañcakatāni serāni āṭānaṃ ādidhārāṇaṃ ābhaṭṭhaṃ lokato ca serābharaṇaṃ ādidhārāṇaṃ yattha rojati eko saṅghassa ubbotto na appamāyo dhammo na appamāyo saṅgho na appamāyo buddhaguṇo na appamāyo dhammaguṇo na appamāyo saṅghaguṇo na appamāyo buddhatejena antarāyaṃ asesato dhammatejena antarāyaṃ asesato saṅghatejena antarāyaṃ asesato buddharūpassa assataṃ rakkhantu dhammarūpassa assataṃ rakkhantu saṅgharūpassa assataṃ rakkhantu paccekabuddhassa rūpassa assataṃ rakkhantu isirūpassa assamaṃ rakkhantu. Suṇātu me bhante saṅgho samantāgami imamussa āgataṃ irātīni antarāyā serāni bhañjanti dvetarā serāni dve paṇṇasāni pañcakatāni serāni āṭāni ādidhārāṇaṃ ābhaṭṭhaṃ lokato ca pīṇataṃ ādidhārāṇaṃ uruṃ yathā sukhaṃ rojati diṭṭhassa. Duṭṭhasso ayaṃ dhammo lokadhammena desito garo loke sabbasampattidāyako sabbupaddavuppasamano buddhāya nivāraṇo akālamacco sokkarogavinasano parājakapamaddano rañño vijayavaḍḍhano sabba santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato vatthuttayā sayo yathā saṃvaṇṇī tiguṇuttame dasatathā tiyo honti sabbadā dānaṃ daro mahāvīro sabbalokānukampako vandaṃ sarakkhamaṇo sabbakāmadhato satthā sabbabhikkhū sabbapitū sabbadevakāruttamo parikkhīṇo sattasotthiṃ karonto no vararakkhaṇasampanno bhiḍaṃ Puriso indaro mahāsiri suvaṇṇagiri giri sannipatitā parocco mahākāyo mahānātho mahābalo mahākāruṇiko satthā mahāsantikarottu no mahāpo aṭṭhamahanto yo nātho saraṇaṃ karoti devadevā manussānaṃ lokānañca hitaṃ karotyamātapā virūcito nikkotaparīmantaro nikkotapakāpiputtho sadā sotthī karottu no asīti. Rattanupetto dīpaṅkaro mahābodhi pāpanittavattidasa ṭhāne dvādasa yojane vassasatta Daṭṭharogi vināyako lokālokakaro sadā sadā sotthiṃ karottu no aṭṭhāsīti. Ātupetto koṇḍañño nāma nāyako sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo vassa satasahasāni āyu tassa mahesino mocetu so sabbabhayassa sotthiṃ karottu no aṭṭhāsīti. Ratanāni āsugato jutindharo maṅgalo nāma sambuddho navuttisahasāyugo sabbaraṃsī yo dasasahassarokadhātu yābharantaḍḍhassa saddhiṃ sotthī karottu no navutti. Ratananupeto sumano nāma nāyako kañcanācārasaṅkhaso navuttisahasāyugo upeto buddhaguṇehi sabbasattahi tesapo karottu no mahāsanti ārogyañca sukhaṃ sadā asīti. Ratananupeto satisahasāyugo revato nāma sambuddho sabbalokkuttaro muni tassa sarīre nipatapamāra anuttaraṃ balañca yojanena sadā sotthī karottu no. Sobhito nāma sambuddho navuttisahasāyugo saṃsārasāgarissate bahumocceti dukkhaddohatabhayassa ratanaṃ āsugato mahāmuni obhāseti disā sabbasatta sotthiṃ karottu no anomadassī sambuddho tejasī dūrātikkamo aṭṭhapaññassa ratano obhāsentu sadevake nibbānapāpagoloke vassa satasahasāyugo karottu no mahāsanti sukhena ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokajeṭṭho narāsabho aṭṭhapaññassa ratano ādicco avirocane vassa satasahasāni āyu tassa mahesino. Somi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karottu no aṭṭhāsīti. Ratananupeto nārado sabbadhammato nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharate pabhāṇavuṭṭhi vassa sahasāni datvā loke Dakkhiṇāya muccati dukkhato saddhiso-pi karontu no atha paññāsaraṇo Padumuttaro mahāmuni dasapākārikaraṃ sipadasseva dasayojane vassasahassāni datvā loke mataṃ tato muccati. So-pi pāletu no sadā aṭṭhāsīti ratanāni. Asokato mahāmuni Sumedho nāma sambuddho sahassayugo dasapākārikaraṃ sipadasseyojanaṃ sadā pāletu no buddho bhayhehi vividhehi ca paññāsaraṇanupeto Sujāto nāma nāyako hemavaṇṇo mahāvīro dhammavinodano nāmo devāsasahassāni āyu dasa mahesino. So-pi buddho kāruṇiko sadā karontu no asītyānubyañjanānupeto piyadassi mahāmuni nāmo devāsasahassāni datvā so-pi sabbaguṇūpeto sabbarogasokapato sabbadosavinā sabbasotthiṃ karontu no asītyānubyañjanānupeto aṭṭhārasena rājabho vassasahassāni loke aṭṭhāsināyako dasapākārikaraṃ sipadasseyojanaṃ sadā nirantaraṃ devaratīnato sotthiṃ karontu no dhammā sambuddho asīti aṭṭhamogado athīro cāti tejena saddeva suramanusseva sabbasahassāni datvā loke mahāyaso sabbasatthe pamuccati bhayā rakkhantu no sadā. Siddhattho sammāsambuddho saddhiratanamogado dipavisuddhijanako sattasahassā āyugo saṃsārasāgara loke santāretvā sadevake nibbāpeti tato sadā sadā sotthiṃ karontu no saddhiratanāmupeto lokakkhanāyako anupamo asadiso aturo uttamo jino vassa sadā āyu dasa mahesino ārogyañca mahāsukhaṃ hontu no dasa aṭṭha paññā saratano phusso lokakkhanāyako janapūjā vibudhento nibbāpento sadevake navo devāsasahassāni datvā loke mahāyaso uddharantu bahusatte sadā sotthiṃ karontu no asīti āṭānupeto vipassīlokanāyako pabhāṇitvavade dasa samantā satayojane so-pi devamanussānaṃ bandhanapparimuccayi asītisahassayugo nātho sotthiṃ hontu dosaddati attamupito sikkhilabhisanayako pāpānikavati dasa samantayojanassa yesopi atthulayo sambuddho sattadisahasayugo karontu dhamma assanti sukhitā ca mayaṃ satthavīsaguṇapasambuddho himarūpasamuppamosati ratanamupito sati ca sahasayugo brahmadeva manujehi nāgasurādījehi va pūjitopi sattanātho sattasotthiṃ karontu no tādisarattanupito kakusandho muni dasa kāyāni caranti pabbato dasayojane cattāri sahassāni dasa āyu anuttaro karontu so sattanātho āyu sukhaṃ balañca lokuttaramānasambodho tisahatthasamugato tiṃsavasasahassāni āyu dasmā isino dhammamattena tapita devasaṅghaso rālaye mahītale ca janataṃ sattasotthiṃ karontu lokassa gotamasambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vīsati attamupeto vīsasahassā āyugo anupamo sammāsambuddho devasatthā anuttaro karontu no mahāsantiṃ ārogayañca kāyaṃ sattā atthalassā anupeto gotamo sakyavaddhano sabbañño sabbadhirako sabbalokasukhapado sambuddho sabbadhammānaṃ bhaggehi bhagyavayutto vijjācaraṇasampanno so tayārogyā dadātu no appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekā satakoṭiyo sabbalokamaṭṭhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbarogasukhappattā sabbadosā vināsentu sabbasotthī karontu no anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karontu no. สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นปีเคราะห์ ปีเคราะห์ เดือนเคราะห์ วันเคราะห์ ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์ เดือนขอให้คลายเคราะห์ วันขอให้หายเหมือนน้ำดับภัย Abhivañcaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Tiuṇṇassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi Sabbehi bhavate bhayaṃ khināti vise buddhe akālamaraṇena ca sabbasamaṃvaraṇā buddho ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sattā devā sattā brahmā sattā mahābrahmā sattā isi sattā mahāisi sattā muni sattā mahāmuni sattā purisa sattā mahāpurisa sattā cakkavatti sattā mahācakkavatti sattā buddhā sattā paccekabuddhā sattā arahantā sattā sabbasiddhi sattā sabbalokācariyānaṃ sattā sabbalokādhipatiyānaṃ sattā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Kāyaparamattha passantuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.